Anyaket din aya ambyang kaskala insarwat buayan numagnakapak kapak kang buntog mo kasla padulang numadamag napna panam ay nagaburudak kunam ngem ay na kanaduktalan ulong gapo kinaggapuan. Idi nagtatuni ilong asala kung sapay kupo inabim inoy uyaw mo tadi maikarit libnos mo wen napintas ka apod no imaraganta buok mo rapang alaya tatapan tangke ka numapasigikan ayag naknakem kaampiang putte mong taginaampang awan makuna adulyanan nubaw ingem ti kulitan patong mo di mo ikini talalong nga agduriri agong mo anak kabistrat kaslanak belat alalat. Ay wen nagpintas kan ambyang inkuyog mo ti alkansyang tagurong mo bilidan ana inaw iti daligan agboy ungak kastat tungam iti timburog tay tatyan ngem gayam isut ganan siyam iti beer house anaggapuam. Apot Diyos di mo ipereng na kita matam arong parking di mo ikadrad por pabor takudil mo na agkago saan di nakngad gargaryen itarok kapi ang ipen agdaywanak pang na asin tapnudinat batibaten ayag naknaken karampian putte mong taginaampang awan makuna adulyanan nubaw ingem ti ulitan patong mo di mo ikini kalalong nga agduriri agong mo anak kabistrat kaslanak belat alalat ayag naknaken kampian putte mong taginaampang awan makuna adulyanan nubaw ingem ti ulitan patong mo di mo ikini talalong nga agduriri agong mo anak kabistrat kaslanak belat alalat agong mo anak kabistrat kaslanak belat alalat.